agnaen tasibay mo di nagkadkago amo ang sakit adi ka makadenla
bante mga rate. Sisterette ko. Ayan. May kan, ma'am.
marikrik na kaput na laos nga iliw kuken ka tanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka agureyak biyak agureyak isasang pet mo malading itan unay to'y puso kapag kaawan mo't sibay ko aguraya biyak ko aguraya kisasangpit mo maasyan ka kadig kaniya pinabihina at sangsangita Manen iti sardam ururayen ti sasangpet mo kaanong nga ta uwiyak ko mailiw akong bara niyaget mo nadagsin at marikrik na kapag nalaos nga iliw kuken ka tanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka aguraya biyak ko aguraya kisasangpit mo malading itan unay to'y puso kapag kaawan mo sibay ko aguraya biyak ko aguraya kisasangpit mo maasyan ka kadig kaniya pinabihina ang sangsangita aguraya biyak ko aguraya kisasangpit mo malading itan unay to'y puso kapag kaawan mo't sibay ko aguraya biyak ko aguraya kisasangpit mo maasyan ka kadig kaniya pinabihina ang sangsangita maasyan ka Tipon pag sinaanta ay diakla kumanibagbaga awan na nay adua kwarta kenadoa delata apun pag
pagsinanta kas naurnos nga agasawa idi kalman imbagada kaniyak anapan kakan di ay lawak naglugan kat basit at rak ket diak mamut na paspasamak ngemidin ta simangpetkan iti sumuno nga agsapa kinar karton na delata ket di mo payen makarkarga inal daw biyak ko nga agpalpaliwak iti kastoya kasasad no arigen diak pa'y nakaimukat nakalugan ka manen ti basit tatrak di monsan may liwliwag di naramanami dinapan katlawag nga isut pagatatapak nga adan kasugpon daytoy bulsak itan bakit lipatenak basit tatrak ng tedken katragsak toy hotdog ko di mo meten kaya't inimimas mo met di basit tatrak lawak nga isut pagatatapak nga adan kasupon daytoy bulsak itan bakit alinipatan basit tatrak ng tedken katrag